Орманнан бір шалғайты отын алып, бүкшең деп көтер алмай өліп талып, отынын жерге қойып, бір әзіра қисайып, шатты байғыз ойға қалып. Мен сорлы әрі кәрі, әрі жаралы, асырау оңай емес үйлі жанда. Қартайдым жаннан аралық, қайратым жоқ, бермеді ау тұтын аралық құдай малда. Болмаған не қылғаным, жаратқаным, бір шалға үйлі жанды қаратқаным. Төлеймін төлем салық, қайдан тәуіп, қажетін бірін сайғып жаратпадым. Не жаздым құтқармастай, бұл бейнеттен күнің жоқ, тілегім дау қабыл еткен. Біреу кеш біреу ерте, өліп жатыр, келмейме маған ажал қайда кеткен. Мұны естіп ажал жалған, жетіп келді шақырдың жаңа мені деді неге. Ажалды көрген кезде зәрес ұшып, шалбайғы сасқалақтап болай деді. Қош келдің, бәре келді, жарайсың сен, өзім аш, әрі-кәрі қуатым кем. Отырмын отынымды көтер әлмай, арқалатып жіберсін деп шақыртып ем. Шал болса жасын жетіп, жеңген қарттық, я жүрген жоқшылықтың зарын тартып. Сау жүр жоқ ағзасында, ауыр ұлы тірліктен тіршілігін көрген артық. Кейбіреу көтер алмай, жүрсе күнін мезгілін, сол уақыттық тілейділім. Болады надандық пен зұр құнақыр, әсінің құдіреттің білмей жөніне.